Kok nai tongnai khapangni takhuk tei bukhuksong, ang tini phai sokphaikha Agartala Astopol mato. Chwng o jaga tini saimankha na norok, 25 tarikh o je Soroso Monchoni je rally tongmani, abo cancel wngwi tini 26 tarikh o khaijakha. Abono lukurok twrwk twrwk khe tabuk phaima nugwi tongo. Tamni bagwi borok tini rally khlaina nangkha, hai khe ba luku kuthumung oro belai khe kotorma khe chwng tabuk phai nukphaikha, borok twrwk twrwk khe phai tongo. Chwng lukurok khugo khwnai nainai borok tini tamni bagwi phailaikha. Naiwi choywi nai tongdi lukuni kok. Hwnkha hwnkhe chwng oro je bachai tongnai borok bai kok swngnai, borok bo kamini phaikha o jaga o. Takhuk nwng khe bo kamini phaikha o jaga? Bartonan. Ha? Takhuk nwng bo kamini phaikha? Ang khe Lokhisora Turmani. Ha? Bo kamini phaimani? Lokhisora Turma. Oh, tini nor oro phalaimani hwnkha khe tamni bagwi phalaikha? Chwng khe oro phaima khe chini jonojati Hindu dhormo ni bok ye chwng aro ma phai. Bwswk phaikha na nong yang borok rok? Chwng bas char pas khan phai ha jang. Tabuk sak khali ni ja tong? To ada phai pai tongo lama o. Tini khe norok tamni bagwi phaikha, meeting ni bagwi ja phai na khe tam bo? Chwng khe ro je chini je jonojati ni program tongbo, chwng khe ro program ma phai. Mane program ni bagwi phai? Program bagwi phai. Sab sab rok phai manjak phai aborok khe norok sai man? Abo le chwng abo siya kho, abo tau se supai kho ba. Phaidi hwnkha hwnkhe chwng twrwk twrwk khe teibo lukurok bai kok sainai le no. Wngkha bo kamini phaikha? Chwng khai aba Bothaparani. Oh, tamni bagwi phaikha tini o jaga? Chwng irga chini o Gurudev no nainai hin phaikha. Oh, mane nongni dhormo da na? Oh, chini dhormo aba, oba belai Santi Kali dhormo. Santi Kali ni sisora chwng Guru Maharaj no naina phaimani. Obo chwng to sokphaikha, tai phu bubla ano web solai. Norok tini je phaimani hinkhe mo meeting hwnwi da phai na, tamni bagwi hwnwi phai? Meeting somilon he phaimani. Somilon hwnwi phaimani. Guru Maharaj ni sisurao orgo phaidi he phaikha. Chwng Delhi karbo tubui jaya, orgo gari bathoko aro phaikha. O jaga o phairo phaikha? O, mohasi simaliya tabo. O, kami khe borononi? Kami khe Bothabari. Bothabari. Bothapara. Chini para Bothapara, chwng Khoklum sarok. Chini rajani wngsono khobnai Rajbongsi rok. Oro Rajbongsi rok. Chwng Tripura rajyoni hani. Kono bini pharani Banglani ya. I card rok khe twi mago I card tongo, ration card tongo, joto tongo. Tubui jaya da tabuk chwng thokaikha. Je norok tini phailai masa tamoni bagwi phailai? O rogo somilon he phaimani. Somilon he phaimani. Chini parani borok basana bujai saya to. Saborok phai manjak phaino nongni sommilono nwng saja man? Saborok phaikha to? Haijak phle. Obo nainani phaimani. Nainani phaimani na? Somilon phaimani. Mane sabo phaikha to aborok kheno saimiya sabo phaino nong sommilono. Chwng chini bagwi le 35 jon. Irko sabo phainai hinwi sago. Sabo phainai. O Guru Maharaj ni sisu. Goya phainai hin saya phle. Are hin phaimung. Nini mung tamo? Taipho sable Tripura boyati.